Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jawab kompak, ghi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa qurrati a'yunina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, sè bâdhân kaulâ angagungngaghi para alim, para ulama, para masyayikh, utamaèpon dâ' salèrèpon sè molja, beliau Raden Kiai Haji Fakhrillah Askhal, sè fa insyaallah sakejjhâ' aghi' bhâkal rabu dâ' ka'dinto tempat. Salèrèpon sè molja Kiai Haji Abdul Hannan Haba bân sadhâjâna para kiyaè, para muallimul Qur'an sè ta' bisa bâdhân kaulâ sebbhut asmana tong-sèttongngèpon, anangèng ta' ngorangè rasa hormat bân ta'dhim bâdhân kaulâ. Para seppo, tokoh masyarakat, utamaèpon dâ' sè nyapoè dhisa, Bapa' Kalèbun sè bâdhân kaulâ hormadhi, sahibul walimah, tor jhughânan kamantan lakè', kamantan binè', hadirin wal hadirat, bân jhughânan sè bâdhân kaulâ hormadhi sadhâjâna rombongan Jam'iyah Shalawat Ahbabul Mustafa beserta sadhâjâna Fakhrmania sè bâdhân kaulâ cintai. Alhamdulillah, ngèrèng asareng amojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. È malem mangkèn, bâdhân kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ bisa hadir apolong akompol è majlis sè molja ka'dinto dâlem rangka walimatul arus antara Adinda Ahmad Fauzi sareng rajiyèpon Siti Komariah. Malar moghâ apolonga kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ è malem mangkèn padâ kaparèngan sehat wal afiyah, padâ kaparèngan maghfirah dâri ajunanèpon Allah. Amin. Allahumma amin. Shalawat kalabân salam moghâ tettep èatorraghina dâ' junjungan kita Nabi Besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahami. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Samangkèn dân kaulâ aberri'â bâk-tebbhâghân dâ' sampèyan. Dhâggi' sè bisa ajâwâb èberri'âna permen bi' kaulâ. Napa bhidhâna orèng akaluwarga bi' orèng asakola? Nah, bhidhâna orèng asakola bi' orèng akaluwarga. Orèng mon asakola nèka ajhâr ghâllu bhuru ujiyân. Nèka napa bhunten? Tapè sabhâligghâ orèng akaluwarga, anèka ujiyânna kaadâ' bhuru sambi ajhâr. Mangkana parlo dâ' Adinda Ahmad Fauzi sareng rajina Siti Komariah dalam membangun rumah tangga, tentu nanti akan menghadapi yang namanya ujian. Tapè dâri sekian banyak keluarga, anèka bâdâ jhughân sè gagal dalam membangun rumah tangga karena bâkto ujian ta' ghellem bisa mengambil pelajaran dan hikmah. Mangkana mon Adinda Fauzi sareng Siti Komariah terro langghengnga, terro èparènga kaluwarga sè sakinah mawaddah warahmah dâri setiap ujian, dâri sadhâjâna masalah yang akan dihadapi, maka harus dipelajari untuk nanti ke depan ketika bâdâ masalah polè siap untuk menghadapinya. Sebab sadhâjâna manossa ka'dinto Ghustè Allah tidak pernah menjanjikan terbebas dari masalah. Èngghi napa bhunten? Kabbhi manossa ka'dinto ètoro'aghi masalah, ètoro'aghi ujian. Dhâddhi Ghustè Allah ta' ajhânjhiyaghi bebas dâri masalah, tapè sè èjhânjhiyaghi sareng Allah èngghi ka'dinto dalam setiap masalah ka'dinto pastè bâdâ jhâlân kalowar, bâdâ jhâlân kalowar. Mangkana Ghustè Allah è dâlem Al-Qur'an adhâbu, "Wa may yattaqillaha yaj'al lahu makhraja." Orèng sè atakwa ka Allah, maka Allah akan mempersiapkan segala solusi, segala jalan keluar dari segala permasalahan hidupnya. Dhâddhi, kuncina bâdâ neng taqwallah. Kuncina bâdâ neng taqwallah. Mangkana parlo bâdâ prioritas utama. Yang paling kita cintai èngghi ka'dinto Allah bân Rasulullah. Tentu makna cinta ka'dinto luas. Èngghi napa bhunten? Mèlangka dâri ka'dinto para alim ulama berbeda-beda dalam mendefinisikan makna cinta. Napa cinta ka'dinto? Sampè' bâdâ nyanyina. Cinta, apakah itu cinta? Karena cinta ka'dinto urusan perasaan, para rabu. Ketika seseorang suruh menggambarkan perasaan ka'dinto, tentu akan kesulitan. Orèng mon ètanya'aghi ghulâ rassana apa, jawabanna manès. Kèng jhâ' tanya'aghi manès jhângnga apa. Lo' kèra bisa ajâwâb. Orèng mon ètanya'aghi bujâ jâ rassana apa, accèn. Tapè jhâ' tanya'aghi accèn jhângnga apa, lo' kèra bisa ajâwâb. Coba samangkèn ghulâ atanya. Rassana ghulâ apa? Manès. Manès jâ dâ' remma? Dâ' remma manès, iyâ. Coba bayangaghi, manès nga' napa? Hah? Iyâ manès pokokna lo' paè'. Iyâ bânnè jawaban ajâ. Sabâb anèka urusan rassa. Cinta jhughân sakadhi ka'dinto. Mènangka dâri ka'dinto para rabu, Al-Imamul Ghazali radhiyallahu an memberikan sedikit makna tentang cinta. Napa sè èkoca' cinta? Dhâbuna Al-Imamul Ghazali, "Mailul qalb." Ketertarikan hati, kecondongan hati dengan orang yang dicintai, sè ka'dimma berkat perasaan ka'dinto, dia siap mengerahkan, dia siap mengorbankan jasadda, dia siap mengorbankan segalanya untuk orang yang dicinta, yang dicinta. Nah. Lah, tanto cinta ka'dinto acem-macem. Tojjhuna bisa dâ' rèng binè', bisa cinta ka binè, bisa cinta ka ana', bisa cinta dâ' rèng seppo, bisa cinta dâ' dhunnya, bisa cinta ka mobil, bisa cinta dâ' apa'a bhâi. Tapè bhulâ bi' panjhennengngan kodhu andi' prioritas utama, èngghi ka'dinto sè palèng utama, hubbullah wa rasuluh. Cinta ka Allah bân cinta dâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabâb mon kaulâ bi' panjhennengngan ka'dinto la ampon cinta dâ' zat sè aghâdhuwân cinta èngghi ka'dinto Allah, maka dengan akan mudah Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala akan memberikan cahaya cinta dâ' atè kaulâ bi' panjhennengngan untuk mencintai orang-orang yang ada di sekeliling kita, termasuk rajina kaulâ bi' sampèyan, ana'na kaulâ bi' sampèyan. Asalkan kaulâ bi' panjhennengngan bisa mencintai Allah bân Rasulullah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangkana è dâlem sèttong hadis, Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adhâbu, "La yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi minad dunya, min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in." Lo' èkoca' samporna imanna sè dâ' kabbhi, dhâbuna Ghustè Rasulullah, "Mon sèngko' lo' ècintaè malebbihi daripada dhunnya, malebbihi dâri rèng seppona, dâri ana'na bân dâri sadhâjâna manossa." Berarti cinta nèka kodhu bâdâ prioritas utamana. Sèra sè parlo ècintaè, sèra skala prioritas yang ada di urutan pertama, èngghi ka'dinto Allah bân Rasulullah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Dhâddhi nèka perbedaan antarana orèng asakola bi' orèng akaluwarga. Orèng akaluwarga ka'dinto èuji kaadâ', terros pas èpakon ajhâr. Mangkana dân kaulâ messen bân makènga'a. Karna insyaallah, mon kamantan lakè' nèka la ta' osa berri' dalil. Insyaallah la tao bân ngartè. Tapè sè parlo èkaènga' bahwasana orèng membangun sebuah rumah tangga, ajâgâ rumah tangga, ka'dinto acora' orèng ajâgâ kembhâng. Kembhâng ka'dinto mon terro ta' matèya, mon terro ta' layuwa, maka kembhâng ghi' ghuru kodhu èsèram. Kaluwarga ka'dinto mon terro otowa, cinta, senneng, lebur, trèsna ka'dinto kodhu jâgâ jhughân. Apa untuk menjaga cinta, apa untuk menjaga keutuhan dalam keluarga? Sè partama èngghi ka'dinto adalah niat karna Allah. La termasuk Ahmad Fauzi ka'dinto la ampon memantapkan niatta karna Allah, ngapolong otabâ menjadikan Siti Komariah sebagai pasangan hidupnya. Maka niat ghi' bhuru dibulatkan dan ditekadkan dengan qabiltu. Mangkana rèng binè' nèka jhâ' ghun karo èparèngè I love you malolo. Karna mon kèng èberri' I love you malolo, kala bi' orèng sè aparèng qabiltu. Hanya sekedar dipermainkan perasaannya. Dibuai perasaannya. Nah, dhâggi' dâteng rèng lakè' langsung, "Lo' osa babi bu, I love you, lo' osa apa, qabiltu nikaha." Iyâ, jiyâ sè andi'. Kèng amodal I love you, I love you malolo. Lo' dik èkabin apa? Èngghi napa bhunten? Makè rèng binè' ka'dinto bhuto kepastian. Jangan hanya diberi harapan. Rèng lakè' sè gentle, rèng lakè' sè lakar ongghu sejati, rèng lakè' èngghi ka'dinto ketika dia memberanikan diri dâteng ka rèng seppona, "Aku mencintai putrimu, aku menginginkan dia menjadi pasangan hidupku," lalu dilangsungkanlah qabiltu nikaha. Jiyâ baru rèng lakè'. Jiyâ Ahmad Fauzi, jiyâ. Bânnè ghun karo I love you, I love you malolo. Makè la I love you bân jâgâ tèdung. Tara' tèdung adâggi' I miss you, mon lo' èqabiltu, iyâ lo' bisa. Èngghi napa bhunten? Nèka Ahmad Fauzi nèka, Masya Allah. Nèka lelaki sejati. Wah, nèka, Masya Allah. Mon nèko dâri bâjâlânan nèka la adâ' karèna tellora bânnya' nèka, jâ. Masya Allah. Alhamdulillah, teh. Cè' ghâghâng, Masya Allah. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon. Nèka kènto Ahmad Fauzi. Nah, kènto. Nah, malè ngajhi. Nèka kènto. Angka'aghi nèka. Angka'aghi nèka. Bherri'aghi korsè nèka. Nah. Amantan bi' ghulâ neng kènto sampèyan. Korsèna angka'aghi. Pon, jhâ' ganggu polè la mantan lagi. Dhâggi' aghântè kalambhi dhâggi' sabudhiyân. Ngajhi ghâllu. Ya. Nah. Oh, berrâ'. On-laon. Wah, cè' kowat Ahmad Fauzi, Masya Allah. La cè' siap. Kènto, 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 Fauzi. Bismillah. Ongghâ, kènto. Pon. Arè, kènto. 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 Alhamdulillah. Buh. Masya Allah. Lagi, lagi. Pon. Lo' anapa ghi sakejjhi' neng kènto ghâllu ta' ghi? Iyâ. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lah, untuk menanamkan atau untuk menjaga agar hubungan keluarga, hubungan cinta, nèser bân kasih sayang ka'dinto terros bâdâ, maka sè palèng utama èngghi ka'dinto dâ' remma carana mabhendher bân mateppa' niyat. Dhâddhi Fauzi sareng Siti Komariah Samangkèn nèka niyaddhâ kodhu bhendher, kodhu teppa'. Jhâ' sampè' kalèro. Mon niyaddhâ kalèro, dhâggi' ka budina anèka rosak. Jalan yang akan ditempuh sangat terjal, akan ada banyak ujian, akan ada banyak hal yang bisa menjadi aral dan rintangan. Tapè dengan tekad niat yang sama, liridhaillah, nyarè ridhona Allah, insyaallah Fauzi sareng Komariah akan bisa menghadapi bersama-sama. Sabâb anapa? Tojjhuna padâ. Tojjhuna padâ èngghi ka'dinto nyarè ridhona Allah. Lamon kabbhi la èpabâli ka Allah, ajhelling sampèyan ka'dinto, Fauzi, ajhelling rajina, tanto manossa biyasa. Sabhâligghâ, Komariah jhughân ajhelling, Fauzi jhughân mon manossa biyasa tadâ' sè samporna. Kasampornaan ka'dinto èpabâli hanya milik Allah. Dhâddhi jhâ' takerjhât, mon samangkèn Fauzi ghi' lo' nemmo kakoranganna, anèka dhâggi' mon di dalam perjalanan membangun rumah tangga terus pas bâdâ korangnga Fauzi, korangnga Komariah, sampèyan lo' lè takerjhât. Sabâb dâlem akdun nikah bâri', bilâ akadda sampèyan? Ollè sanapa arè? Kemarin malam? Akadnya kemarin malam. È dâlem akad bâri' sampèyan adhâbu, "Qabiltu," narèma. Napa ma'nana narèma, Fauzi? Berarti sampèyan siap narèma Komariah seutuhnya. Jhâ' ghun karo ètarèma bi-lebbina malolo. Jhâ' ghun karo ètarèma war-lowarra malolo. Jhâ' ghun karo ètarèma raddhinna malolo. Jhâ' ghun karo ètarèma kalebbihannya saja, tapè sè parlo èkaonèng bi' sampèyan, Komariah ka'dinto adalah manossa biyasa sè bâdâ kalebbina jhughân bâdâ kakoranganna. Mungkin samangkèn sè èkatèla' bi' sampèyan hanya bi-lebbina malolo. Karna sampèyan ghi' dâlem masa-masa bulan madu. Nah, èngghi napa bhunten? Dhâggi' sampèyan sabulân, 2 bulân, 3 bulân, anyama bulan madu. Mon di attas 5 bulân, dhâggi' bulan paè'. Mon ghi' nyar-anyar, ghi' lo' ètemmo. Apa sè korang neng sè lakè' ghi' lo' nampa', apa sè korang neng sè binè' ghi' lo'. Tapè dhâggi' dengan seringnya berinteraksi, apolong, akompol, jhâ' takerjhât sampèyan. Oh, ternyata ma' dâ' iyâ. Duh, tang lakè mon tèdung ngerrok. Sabhâligghâ sè lakè la nemmo cella bân aèbbhâ sè binè. Aduh, tang binè mon tèdung jhâi la sabhântal. Lha nèka adalah sebuah konsekuensi dari sebuah pernikahan. Karena anyama pernikahan ka'dinto adalah menyatukan. Bânnè èpapadâ, bânnè, kèng malè saling mengerti bân saling, makè bilâ'â sè anyama Fauzi bi' Komariah lo' kèra padâ, jhâ' la nyamana rèng lakè' bi' rèng, kaulâ acarèta'a Fauzi, kaulâ nèka la 10 taon lebbi apolong bi' binè nèka. Bân sampè' samangkèn ghi' lo' toman padâ. Mangkana kaulâ heran mon bâdâ orèng acerrai terros pas alasanna karna tidak ada kecocokan. Makè bilâ lo' kèra cocok rèng lakè' bi' rèng binè. Hanya tinggal bagaimana kita menurunkan ego masing-masing dengan cara memahami satu dengan yang lain. Jhâ' rèng lo' padâ, karebbhâ bhâi lo' padâ. Kaulâ nèka la palèng lebura ka bal-balan. Binè kaulâ cè' lebura ka sinetron. Duh, la. Sè palèng rèpot mon jadwalla bal-balan pas apolong bi' jadwalla sinetron. La nèka Sapa sè ghâlluwân ngerrep remot nèko? Èngghi, bhender. Sapa sè negghu' remot kaadâ', iyâ jiyâ sè mennang. Iyâ, paompamana binè sè negghu' kaadâ', iyâ la dâ' remma'a polè, jhâ' lakar lebur-lebur, ghulâ èngghi ngala'. Iyâ, dhâng-kadhâng negghu' neng lowar, jhâ' rèng ghulâ bâdâ TV duwâ'. Tapè mon ompamana sampèyan nèka TV-na karo sèttong, jhâ' pas dhâddhi jhâlânna tokar, ta' ollè. Entar ka romana kancana sè padâ bur-lebur negghu' bal-balan, sampèyan lebbi senneng, lebbi lebur, lebbi asik negghu' bal-balan bi' kancana ghi' napa? Nah, moso' kèng karo urusan bal-balan bi' sinetron pas dâgghâ' abuwâng, apecca kabbhi gellas bi' pèrèng, kan kalèro. Lho, berarti orèng lakè' bân orèng binè' nèka kakarebbhâ lakar ta' padâ. Sebab anapa? Kita juga anèka berangkat dari latar belakang yang la nèka bânnè èpasèttonga bânnè. Kèng harus saling memahami, saling ngartè antar satu dengan yang lain. Sampèyan andi' karep laèn, Komariah andi' karep laèn, Fauzi, tapè dâ' emma dâggi' mon ompamana atembhungan ka karep arèya, ya ayo bâdâ sè toron sakonè'. Ngala', sapa kaadâ', sapa sè kabudhi, sapa sè nyorot, sapa sè maju. La, anèka adalah seninya di dalam sebuah pernikahan. La, orèng mon lo' bisa ngontrol ka'dinto, sè bâdâ ghun karo atokar malolo. Sè bâdâ ghun karo abuwâng malolo. Karena di dalam rumah tangga nèka mon ompamana tidak bisa mengontrol emosi, lo' bisa mengontrol komunikasi. Anèka bhârâng kènè' bisa èpadhâddhi rajâ. Jhâreng dhâng-kadhâng mon lakar, adhu, lakar la sètan nèka luar biasa, Pak. Binè nèka dhâng-kadhâng aomong nèka èngghi bhunten lo' nyentak, tapè neng parasaanna abâ' nèka la cora' nyentak, bhâi cora' ngegas, cora' ablèyor, ngong, ngong, sanèka. Dhâddhi, Pak, noro' peggel. Di sinilah seninya. Napa polè sampèyan Fauzi la didaulat sebagai imam, sebagai kepala keluarga. Ibaratna sampèyan nèka nyambi samobil, sampèyan nèka sopir. La mobil rè sambi adâ' kamma pècca'an sambi. Sambi ka jhurang nyongsep la pècca'an sambi. Mènangka dhâri ka'dinto' pangataowan sampèyan tentang èlmo aghâma, pangataowan sampèyan bân pangalamanna sampèyan anèka sangat penting untuk dijadikan sebagai acuan di dalam membangun rumah tangga. La tugassa Komariya apa? Iyâ bânnè ghun karo neng-enneng malolo dâlem mobil. Makènga'. Mon ompamana Fauzi è dâlem nyetir dhâggi' semmo ablikbak, oh, arèya tang kaka' la ngantok, istirahat ghâllu, Ka', mon ngantok. Kan sanèka. Ayo ambu ghâllu ngopi mon ngantok. Mon èterrossaghi bisa nabrak. Dhâddhi, fungsi lakè binè è dâlem keluarga ka'dinto adalah fungsi yang saling melengkapi. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka'dinto adalah sebagai tolhadhânna kaulâ bi' panjhennengngan sadhâjâ. Sayyidatina Aisyah radhiyallahu anha bâkto ètanya'aghi, dâ' kemma lambâ' Rasulullah di dalam napa nyamana manabi bâdâ neng dâlem kaluwargana. Ètanya'aghi. Maka jawab Sayyidatina Aisyah, "Rasulullah kalau berada di tengah keluarga, èngghi ka'dinto seperti bapa' sè dhâ-padhâ acora' padâ bapa' nga' laèn, la padâ." La dâ' remma maksoddhâ? Mon roma kotor, Ghustè Kanjeng Nabi ka'dinto èngghi kadhâng asapowan dhibi' para rabu. Manabi bâdâ kaparlowan dâpor sè kodhu abhâlânjhâ ka pasar, berangkat Ghustè Rasulullah ka pasar. Rasulullah manabi aghâdhuwân kalambhi sè peddhâ', Rasulullah lo' langsung nyoro rajina, èjhâi' dhibi' sareng Ghustè Kanjeng Nabi. Jadi, di dalam membangun rumah tangga, èngghi ka'dinto sè palèng penting adalah saling melengkapi. Bân sè parlo èkaonèng, panjhennengngan ka'dinto harus mengetahui porsina kawâjibhânna masing-masing. Dan kaulâ akan menceritakan sedikit Lambâ' bâdâ sahabat nyamana Salman Al-Farisi. Bâkto Ghustè Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ka'dinto hijrah dâri Mekkah ka Madinah, golongan Muhajirin sè èbhâkta sareng Rasulullah anèka tanto meninggalkan segala yang dimilikannya. Kabbhi sè èkaandi' sè bâdâ neng Mekkah èdina'aghi. Dhunnyana èdina'aghi, pèssèna èdina'aghi, mobilla èdina'aghi, romana èdina'aghi, sè èsambi ghun karo kalambhi sè cegghâ' neng bâdân. Maka ketika Rasulullah dâpa' dâ' kottha Madinah, dâ' remma jeniussa Ghustè Rasulullah èngghi ka'dinto mempersaudarakan antara sahabat Muhajir dengan sahabat Ansar. Dhâddhi, kajeniusan Rasulullah, malè sahabat Muhajir sè ta' andi' pa-apa, malè dhâggi' arè andi' tumpuwân dâpa' ka Madinah, maka Rasulullah mempersaudarakan antara sahabat Muhajir bi' sahabat Ansar. Dari kalangan Muhajir, dari kalangan Ansor, satu orang harus menjadikan satu Muhajir dijadikan sebagai saudara yang ditanggung beban hidup dan biayanya. Sebelum nemmo lako sè teppa', kapolong, padhâddhi tarètan, asuh, sampè' dhâggi' nemmo lako. Karna sahabat sè dâteng dâri Mekkah arèya ta' nyambi pa-apa. Dhâddhi sahabat Ansor kodhu ngapolong, kodhu ngatarètan dâ' sahabat Muhajir. La, kabhendherrân para rabu, è bâkto ka'dinto Salman Al-Farisi dipersaudarakan oleh Rasulullah dengan sahabat nyamana Abu Darda. Nyamana Abu Darda. Sèttong bâkto Salman Al-Farisi ka'dinto, zara Salman ila Abu Darda. Amaèn ka romana Abu Darda. Fara'a Salman Ummu Darda bi tsaubin mubadzdzilah. Mubdzilah. Lalu Salman ka'dinto è bâkto amaèn ka romana Abu Darda ngatèla' rajina. Èngghi ka'dinto Ummu Darda anèka la ampon ngangghuy kalambhi sè dhâ-peddhâ. Wajahnya kelihatan kusam. Padahal lambâ' acora' raddhin. Lambâ' arèya wajana sangat anggun, cantik, bajunya pun mewah. Arapa satèya ma' acora' orèng mellas dâi? Maka ètanya'aghi sareng Salman, "Arapa hèdâ, Bu Darda?" Ma' aobâ satèya hèdâ. Lambâ' hèdâ èkatèla' rèng binè' sè anggun, raddhin, cantiknya luar biasa. Satèya ma' aobâ nga' rèya. Maka enca'na Bu Darda, enca'na Ummu Darda, "Akhuka ya Salman la hajata lad dunya." Tarètanna hèdâ Salman sè anyama Abu Darda arowa la ta' ghellem ka dhunnya sakalè. La ta' mèkkèr ka dhunnya sakalè. La ibâdâ malolo lakona. Dhâddhi karna lakèna lalakon ibâdâ malolo, iyâ Bu Darda la ta' sempat sè mellèya beddhâ. La ta' sempat sè maraddhina abâ'. Maka bâkto Salman ka'dinto èparèngè dhâ'ârân sareng Abu Darda, faqala Salman, "Qul ya Aba Darda, la, ana shaim." Ayo èdhângaghân Abu Darda angakan bi' engko'. Èncana Abu Darda, "Bhunten, engko' lo' bisa ngakan karna engko' teppa'na apa? Apasa. Ma ana bi akil illa anta ta'kul." Engko' lo' kèra ngakan Abu Darda sampè' hèdhâ noro' ngakan bi' sèngko'. Akhèrra Abu Darda noro' adhâ'âr sareng Salman Al-Farisi. Lem-malem jhughân sakadhi ka'dinto lastarè Isya lo' abit langsung entara ka masjid èdina'aghi. Makè soro sareng Salman Al-Farisi, "La, hèdhâ jhâ' entar dâ' man-kamman, ayo satèya tèdung." Tèdung. Èpakon tèdung, yâ tèdung. Nga-tengnga malem èjâgâi untuk sholat bersama. Maka Salman Al-Farisi ngoca' dâ' Abu Darda, "Ya Aba Darda, likulli dzi haqqin haqqahu." Setiap bhâdhân arèya andi' hagghâ masing-masing. "Inna li rabbika 'alaika haqqun." Ibadah bâdâ hagghâ. "Wa inna li nafsika 'alaika haqqun." Bân abâ'na hèdhâ yâ andi' hak kèya. "Wa inna li ahlika haqqun." Bân kalowarghâna hèdhâ, yâ hèdhâ andi' kawâjibhân untuk memenuhi kèya. Maksodda dâ' remma para rabu, ibadah yâ ayo ibadah. Tapè abâ' kodhu jâgâ. Abâ' arèya kodhu jâgâ. Jhâ' sampè' lantaran ibadah malolo pas dhâggi' sakè'. Mon sakè' dhâggi' pas marèpot dâ' kalowarga. Mon sakè' dhâggi' pas dâ' remma sè nyarèya nafkana. Mon sakè' dâ' remma dhâggi' sè nyarèya èngona binèna. Maka setiap hak ka'dinto harus ditunaikan pada tempatnya masing-masing. Termasuk keluarga ka'dinto Fauzi andi' haknya. Dhâddhi, binèna sampèyan nèka andi' hak, sampèyan andi' kewajiban untuk memenuhi hak-hak yang dibutuhkan oleh rajina. Sabhâligghâ, Komariya mempunyai kewajiban untuk memenuhi hak-hak lakè. Maka dhâggi' mon ompamana rajina sampèyan mènta skincare, jhâ' bingong. Mènta beddhâ'. Apa bhâi lakon ma' lako abeddhâ'â malolo, cè' lakar la tabi'at rèng binè' adhândhân. Nyamana bhâi rèng binè'. Toh adhândhân ghâbây sampèyan. Maraddhin ghâbây sampèyan. Anèka lakar la tabi'at rèng binè'. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi nèka sè partama, untuk menjaga dan merawat pernikahan agar langgeng, agar menjadi pernikahan yang sakinah, mawaddah, warahmah, kodhu èpupuk, kodhu èsèram kalabân niyat sè saè, tojjhuwân sè saè. Karna apa-napa? Dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, "Man tazawwaja lillah kafa wa waqa." Sapana orèng sè anika karna Allah, maka dhâggi' bhâkal ècokobbhâ, bhâkal ètolonga, bhâkal èberri'â inayah sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka intina. Mon sampèyan niyadhâ bhendher, Komariya niyadhâ bhendher, lerres dhâbuna Rasulullah, kafa wa waqa. Kafa nèka ma'nana napa? Ècokobbhin. Wiqaya nèka napa ma'nana? Wiqaya ka'dinto èjâgâ. Dhâggi' mon ompamana sampèyan nyama'a ghi' nyar-anyar è dhâlem membangun rumah tangga, ghi' lo' nemmo kalakowan sè teppa', ghi' lo' nemmo kalakowan sè salpa', tapè dhâggi' Allah sè ajâgâ. Allah sè bhâkal nyokobhâna. Makè ghi' lo' nemmo kalakowan sè salpa' bân ghi' lo' nemmo kalakowan sè teppa', Allah nyokobbhin. Sampèyan ka'dinto dhâggi' kalowargana ècokobbhin. Bân rèng binè' rajina sampèyan jhughân ècokobbhin kalabân sifat qana'ah. Amin. Allahumma amin, ya rabbal alamin. Nèka dhâng-kadhâng, mon ghi' nyar-anyar abângon kalowarga, urusan sè palèng dhâsar anèka urusan è dhâlem urusan ekonomi. Nah, maka dituntut kesabaran. Karena apa-napa? Membangun rumah tangga niyaddhâ ajuwâng abhâreng. Yang sè lakè' berjuang, sè binè' jhughân berjuang dengan kesabaran menanti sè lakè' ka'dinto ollè kalakowan sè teppa', ollè kalakowan sè salpa'. Dhâddhi makè dhâggi' misalla Fauzi ka'dinto ghi' lo' nemmo kalakowan sè saè, tapè Komariah èparèngè sifat qana'ah sareng Allah, dinah, Ka'. Makè la ghâji rang-korang, makè ghun karo ngakan tempe bân tahu, engko' akan tetap setia berada di sampingmu. Waduh. Èngghi napa bhunten? Padahal Komariah mon apolong bi' rèng seppona ngakan ajâm, ngakan tellor. Padahal Komariah mon apolong bi' rèng seppona, apa'a bhâi sè èmènta, apa'a bhâi sè èpènta, ètorodhi. Tapi di dalam membangun rumah tangga bersama, tentu Komariah dituntut sabbhâr. Mon ompamana Fauzi ghi' lo' bisa aberri' apa sè èkakarep, jhâ' andi' langsung ngambul. Kodhu tèngghu ghâllu kabâdâ'ânna. Kodhu tèngghu bân jhelling dâ' remma kabâdâ'ânna lakèna. Mèlan dhâri ka'dinto, hidup dalam kesederhanaan dalam awal-awal membangun rumah tangga anèka sangat dibutuhkan. Napa maksud hidup sederhana ka'dinto, Fauzi? Mengukur setiap kebutuhan diukur dengan kemampuan. Anèka nyamana orèng sederhana, bisa ngokor kebutuhanna abâ' èsesuaiaghi dengan kemampuanna abâ'. Mon ompamana dhâggi' la bâdâ pèssèna, bânnya' dhunnyana, bânjhur rejekkèna, dhâggi' mellè apa sè ta' èkabhuto, ta' pa-apa. Nyamana bhâi la bâdâ pèssèna. Tapè mon ompamana ghi' tadâ' pèssèna, yang menjadi prioritas utama apa sè palèng èkabhuto? Oh, satèya sè palèng èkabhuto susuna ana'. Mellèyaghi susuna ana'. La jhâ' sampè' ana'na nangès, terros pas mano'na lo' amonyè, pas sampèyan lebbi mèlè mellè pakanna mano'na daripada pakanna ana'. Nèka nyamana sampèyan lo' tao dâ' prioritas kebutuhannya. Apa sè parlo èkaadhi? Jhâ' sampè' sampèyan anèka makala urusan hal sè palèng penting è dhâlem keluarga, sampèyan lebbi memilih untuk neng-senneng bân bur-lebur neng lowar. Ompama sampèyan lebbi mèlè mellè napa sè èkalebur bi' sampèyan, akèk misal, daripada mellèyaghi kalambhina ana'na, ajjhâ'. Sè palèng penting kaadâ' prioritasaghi, èngghi ka'dinto adalah kebutuhan yang paling, mon ompamana kebutuhan mendasar arèya la ampon dipenuhi, terros paghi' bâdâ karèna pèssèna, èyatorè sampèyan. Masenneng abâ', mabhunga abâ', engko' terro mellèya akèk, engko' mon mellè akèk lebur senneng. Engko' terro mellèya mano', mon mano' arowa engko' ngèdingngaghi ghu-lagghu monyèna senneng, matennang ka atè, lo' pa-apa. Poko'en kabbhi urusan è dhâlem keluarga, kebutuhan la marè kabbhi. Anèka nyamana hidup sederhana. Dhâddhi hidup sederhana ka'dinto ma'nana bânnè ghun karo makè ta' andi' pèssè ta' pa-apa, bânnè. Hidup sederhana ka'dinto adalah menyesuaikan semua kebutuhan disesuaikan dengan kapasitas dan kemampuan. Sabâb dhâbuna sèttong ulama, "Man ishtara ma la yahtaju ilaih, ausyaka ayyabi'a ma yahtaju ilaih." Orèng arèya mon kèng makaadâ' urusan mellè apa sè èkasennengngè malolo, dhâggi' sèttong bâkto bhâkal ajhuwâlâ apa sè palèng èkabhuto bi' abâ'na. Nèka tegghu' ghi, Pa', ghi, Bu'. Orèng mon kèng makaadâ' mellè bhârâng sè èkasennengngè bi' atèna bi' napsona malolo, tegghu' dhâggi' sèttong bâkto akan menjual sesuatu yang paling berharga dalam dirinya. Bân arè, bân minggu kèng la mellè kalambhi malolo. Orèng binè' nèka heran kaulâ dhâng-kadhâng. Mon ètanya'aghi lo' akonjhângan, enjâ' engko' lo' akonjhângan, engko' ghi' lo' andi' kalambhi. Padahal kalambhina salamari dhing binè' kabbhi nèka binè'. Èngghi napa bhunten? Kaulâ nèka cè' heranna dhâng-kadhâng. Engko' lo' dâtengnga konjhângan satèya, arapa ma' lo' akonjhângan? Mantan satèya rè, lo' andi' kalambhi anyar. Apa jhâ' kalambhi salamari? Sampèyan onèng kalambhi salamari kothak anèka? Bâgiyânna kaulâ nèka ghun karo sakothak nè'-kènè' sanèka, salaèn dhing binè' kabbhi. La ta' osa ghellâ', la padâ. Padâ, jhâ' ghi' aghellâ'. Yâ la nasib, yâ la. Kèng èberri' bâgiyân thak-kothak nè'-kènè' dhânnè. La nèka mon ompamana bâdâ konjhângan pas ngoca' ghi' lo' andi', nèka bi' ghulâ dhâng-kadhâng palè èyèrè', jhâjhâl rè, palè bukka' la, jhâjhâl rè ghurè. Arè bânnè karong goni, arè kalambhi. Aè nyangghu karong goni abâdâ rèng. Iyâ la kala-kala sifat rèng binè' lebur adân. Iyâ la, rèng binè' la karna bur-lebur, nga. Makè la ta' osa wanglo. Cuman sebagai rèng binè' sampèyan nèka kodhu ngartè. Bân Fauzi kodhu ngartè kèya. Èberri'a sampèyan rahasiana, rèng binè' rè dhâng-kadhâng ampo adâ-kodâ. Kaulâ nèka lep cè' pangalamanna rèng binè'. Sampèyan dhâggi' mon bi' Komariya èajhâk ka pasar. Èberri' nonèng sampèyan bi' kaulâ. Pamaso' dâ' toko kalambhi. Paèghu'-tegghu' kalambhi nèka. Anèka maksodda soro dhuli bellè nèka kalambhi nèka. Oh, èlik-bâlik kalambhi, èlè'-bâli', èlik-bâlik. Arèya ayu arapa, Ka', mon dhuli mellèyaghi kalambhi arèya, man? Tapè jhâ' rèng samangkèn nèka rèng lakè' bânnya'an pènter. Mon ngaterraghi binè ka pasar, èaterraghi ghân bâng-labâng, ètoguwaghi neng mobil. Tako' lowang dompet. Wè, la maso' dhuli ka dâlem. Alèka napa nyamana dâ-kodâna rèng binè'. Dhâddhi rèng lakè' nèka kodhu pekka. Rèng lakè' nèka kodhu pekka. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi nèka prioritas yang paling utama èngghi ka'dinto adalah pertama di dalam membangun rumah tangga, usaha'aghi hidup sederhana. Napa makna hidup sederhana? Èngghi ka'dinto adalah menyesuaikan segala kebutuhan, disesuaikan dengan kemampuan. Rèng binè' jhughân sè ka'dinto kodhu ngartè dâ' kabâdâ'ânna lakè, jhâ' ngala' sè nyamana dhibi' kèng lèntara bâlânjhâ, lo' tao ka dompètta lakèna. Jhelling ghâllu dompet lakèna, èntep ghâllu dompet lakèna, lo' tao nèser. Ella kaulâ mellèya kalambhi malolo, mellèya tas malolo, mellè sandal malolo. Iyâ, dhâng-kadhâng Kaulâ nèka terros terrang, sandal nèka mon lo' dâgâ caltong, dâgâ saparo lo' aghântè. Tapè rèng binè' nèka dhâng-kadhâng para rabu jhâ' la nyamana rèng binè', la andi' bhâi sandal, sandal. Jhâ' rèng sokona neng duwâ' sandal bisa 10. Mon jhâ' sakèng bisa èangghuy kabbhi bhendhâ'ân. Nah, jhâ' rèng sandal nèka pagghun sè èangghuy neng duwâ'. Èngghi napa bhunten? Ghita lèbât ghâllu mon. Mon 10 ghi' bhendhâ'ân. Sampèyan mon onèng lemarina artis nèka, masyaallah, sandal. Salemari nèka bâdâ empa' lemari sandal kabbhi. Empa' lemari ettas kabbhi. Empa' lemari dhâggi' aksesoris kabbhi. Adhu, èpakamma. Jhâ' ro-tèro. Jhâ' ro-tèro bi' rèng tobellâ. Ao polè parèng tobellâ. Nyarè merek ettas sè palèng larang. Ta' penting ettas sè palèng larang, sè palèng penting essèna. Ettas arghâna sajuta, essèna pakèng nèng 1000, apa parlona? Èngghi napa bhunten? Ango'an attas kresek, tapè essèna apolowan juta. Tapè jhâ' rèng-orèng samangkèn nèka makaadâ' gengsi. Sè èpakaadâ' gengsi. Kamma jhâ' orèng samangkèn nèka pokong HP sè palèng anyar, merekka sè palèng terkenal, tekkana adâ' pulsana. Èngghi napa bhunten? Ya, magaya ka bârâ' ka tèmor, "Halo, halo, halo," padahal adâ' sè nelpon. Pokong malè katèla' bi' tatangghâna jhâ' HP-na anyar, jhâ' HP-na merek nèka urusan gengsi. Padahal sè palèng penting anèka adalah essèna. Orèng samangkèn nèka kala bi' gengsi. Nah, maka jhâ' ro-tèro. Dhâddhi, sè palèng penting anèka samangkèn nèka essèna. Èngghi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Dhâddhi, nèka sè partama. Sè partama, memupuk dan menjaga agar keluarga ini menjadi keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah, dipupuk dengan yang namanya niat sè beccè', niat sè saè. Dhâddhi, molaè dhâri samangkèn, Fauzi sareng Komariah anèka kodhu areng-bhâreng menyatukan niat, tojjhuna padâ, li ridhoillah, nyarè ridhona Allah. Mon tojjhuna padâ, anèka lo' kabâter, para rabu. Sabâb apa-napa ajhâlâna dhâggi' arampak. Tekka'a mèsalla saghâlluwân ka'dinto salakè' kaadâ'. Dhâggi' sè binè' nyosol lo' arapa, sè pentèng tojjhuna padâ dâpa' dâ' Allah. Li ridhoillah, nyarè ridhona Allah. Sè rèpot mon ompamana tojjhuna bhidhâ, sèttong ka attas, sèttong ka bâbâ. Anèka makè bilâ lo' kèra atemmo. Karebbhâ lo' padâ. Tujuan dan napa nyamana membangun rumah tangga anèka tojjhuna ta' padâ. Sèttongnga karna dhunnya, sèttongnga karna akhèrat. Lo' padâ, lo' kèra tapè mon ompamana disamakan tojjhuna padâ karna Allah, insyaallah dhâggi' akan sama-sama bertemu èngghi ka'dinto neng ridhona Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Mangkana Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam memberikan penekanan yang luar biasa. Mon mèlè pasangan odi', sabab mon orèng ka'dinto pertimbangannya mizanus syariah, mizanuddin, aghâma sè èghâbây acuan, aghâma sè èghâbây tempat abâli, damai, sejahtera, tentram, lo' kèra abuwâng, lo' kèra atokar, lo' kèra acerrai. Sabab kabbhi èpabâli ka kabbhi èpabâli ka urusan aghâma. Jadi, cara penyelesaiannya è dhâlem masalah bânnè èsalesayyaghi kalabân napso, bânnè ghun karo urusan nang-mennangan, polana engko' rèng lakè', engko' sè kodhu mutussaghi, bânnè. Napa polè sampèyan anyama pamimpin, Fauzi? Pamimpin ka'dinto bânnè ghun karo tos-motossaghi tok. Pamimpin ka'dinto harus bisa mendengar, ngèdingngaghi. Jhâ' ro-moro pacangko', jhâ' ro-moro arèya engko' sè kodhu motossaghi. Kèdingngaghi ghâllu mè' pola bâdâ usulan dhâri rè sè binè' sè lebbi bhâghus bân lebbi saè bisa dipertimbangkan untuk dibuat sebuah. Wè, dâlla jhâ' ghi' ro'-noro', apacangko' sebagai rèng lakè', engko' ollè. Pemimpin ka'dinto harus banyak mendengar. Kèdingngaghi sè binè', ausul apa kèdingngaghi, memberikan masukan apa kèdingngaghi. Jhâ' mentang-mentang polana pemimpin, hèdâ jiyâ la wè la toro' bhâi. Ajâ, ajâ pemimpin apa? Pemimpin cap hong balèhong nèka nyama. Pemimpin yang baik bukan cuman hanya bisa bijaksana di dalam memutuskan, tapi siap untuk mendengar, mendengarkan. Bânnè ghun karo rajina tok dhâggi', mon sampèyan andi' ana', kèdingngaghi ana'. Karna samangkèn nèka sebagai rèng towa, bânnya' terro èkèdingngaghi malolo, tapi tidak siap untuk mendengar. Ocang abâ'na terro èkèdingngaghi, tapè ocang ana'na tidak siap untuk kita dengarkan. Anèka kalèro. Kaulâ makènga'a bân messenna dâ' sadhâjâna rèng seppo, sampèyan harus siap mendengarkan. Iyâ, ro-moro èpotossaghi, tanya'aghi ghâllu ka ana'na. Rembhâk, mosawara'aghi. Komunikasiyaghi, tanya'aghi, pèntaè pendapaddhâ, malè ana' ka'dinto arassa dihargai. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Lamon la dâpa' dâ' urusan ana', anèka dhâggi' sampèyan mon ompamana èparèngè katoronan, sampèyan harus bisa menjadi kiblat atau suri tauladan dâri ana'. Penting dâ' sadhâjâna rèng seppo. Mon sampèyan ka'dinto terro ana'na atoro' oca', ghâmpang mon èbâlâi, sampèyan èberri'na rahasiana bi' kaulâ. Èberri'na kaidah. Èberri'na tata cara. Malè sampèyan dhâggi' mon adhâbu ana'na ghâmpang atoro'. Mon sampèyan dhâggi' marènta ana'na ka'dinto langsung atoro'. Dâ' remma carana? Nèka kèdingngaghi. Anèka parembhâghân rèng towa bhâi. Na'-ana' malè lo' osa ngèdhing. Langghep lo' ngèdhing na'-ana' nèka. Dhâbuna para alim ulama, "Lisanul hal afsah min lisanul maqal." Aberri' conto anèka lebbi bisa ghâmpang ètarèma daripada ghun karo sekedar aberri'aghi conto lèbât lèsan. Aberri'aghi conto lèbât tèngka anèka bisa ètarèma, bisa ghâmpang ètarèma daripada aberri'aghi conto ghun lèbât lèsan. Makè rèng towa mon ompamana ana'na terro abludhu saberangkat ngajhi ka langghâr, molaè dhâri samangkèn, biyasa'aghi mon marè maghrib, sampèyan nèka kala' Al-Qur'anna terros pas ngajhi. Mon sanèka sampèyan dhâggi' la ta' osa nyoro ka ana'na, la ta' osa marènta ka ana'na, la ta' osa èbentak ana'na, langsung berangkat ngajhi. Tapè kan samangkèn sampèyan enten. Mon marè maghrib, marè abhâjâng, ana'na nèngghu TV, langsung bi' sampèyan èbentak, "Ayo dhuli saberangkat ka langghâr, èdhântè'a bi' ustad," malarat ana'. Bân arè ngamok lakona. Èngghi napa bhunten? Sabâb anapa? Adâ' tauladan yang bisa dicontoh oleh anak. Mangkana dhâbuna, "Lisanul hal afsah min lisanil maqal." Aberri' conto lèbât tèngka lebbi bisa ghâmpang ètoro' bi' ana' kaulâ bi' sampèyan daripada ghun karo acontoaghi lèbât lèsan. Mon marè maghrib sampèyan ka'dinto marè abhâjâng langsung neggu' Al-Qur'an, la ta' osa èsoro ana'na berangkat ka langghâr ngajhi ka ustad. Iyâ rèng mon ana'na marè èsoro ngajhi ka langghâr, berangkat ana'na, eppa' bi' embu' ngarebbhu'ân remot TV. Repot. Èngghi napa bhunten? Nah, mènangka dhâri ka'dinto, sampèyan dhâggi' Fauzi, mon andi' ana' èparèngè katoronan sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, sampèyan kodhu bisa menjadikan dirinya sebagai kiblat suri tauladan bagi anak. bagi anaknya. Sabâb sè ètèro bi' ana' ka'dinto, Fauzi, sabellum nèro kalowar, mestè nèro apa sè bâdâ neng dâlem. Sabellum nyonto sè bâdâ neng lowar, mestè nyonto sè bâdâ neng dâlem roma. Maka mon è dâlem roma ka'dinto dipennoè dengan aghâma, èpennoè kalabân èlmo, èpennoè kalabân pamaosan Al-Qur'an, maka ana' ka'dinto akan keluar membawa Al-Qur'an. Ana' ghi' bhuru akan keluar dengan akhlakul karimah, keluar akan membawa dengan aghâmana. Ta' osa heran sampèyan. Kaulâ nèka andi' ana' kènè'. Omor sekitar 3 taon, omor sekitar 3 taon sampè' 4 taon. Sèttong bâkto kaulâ nèka takerjhât. Karna kaulâ nèka biyasana mon kalowar dâri jeddhing marè mandi, anènga ngangghuy roll on. Onèng roll on sampèyan? Istilah Rexona sè èano ka kèlè', ka ghâlincep, onèng? Sè sapa-sapa'aghi ghâlincep. Bân marè mandi biyasana kalowar ngangghuy. La nèka sèttong bâkto, kaulâ maso' dâ' dâlem kamar, kaulâ napa ana' kaulâ sè omor 3 taon nèka amaèn Rexona, pa, èpadâ' nèka, èpadâ' nèka. Tapè èngghi takerjhât sakejjhâ', sabâb kaulâ langsung sadar, sapa sè ètèro mon bânnè eppa'? Eppa' sè ètèro. Èngghi napa bhunten? Iyâ nyonto eppa' bân marè kalowar dâri jeddhing marè mandi langsung ngangghuy Rexona. Èconto bi' ana'. Ana' kaulâ sè binè' sanèka kèya. Kaulâ takerjhât maso' ka dâlem kamar, anèka la temmo bârântaghân gincu la marè èangghuy, sidun la marè èangghuy, la song-mèsong acora' pan-sanapan. Iyâ, sapa sè èconto? Iyâ, embu'eng. Embu'eng mon berangkat amantan, adhândhân èconto carana asidhu dâ' remma, èconto carana agincuwân dâ' remma. Èngghi napa bhunten? Dhâddhi ana' ka'dinto para rabu, sabellum nyonto kalowar, mestè nyonto apa sè bâdâ neng dâlem. Maka mon ghun karo sekedar Rexona sè èconto, iyâ adâ' masalah. Rèng binè' apa polè ajhâr asidhuwân, ajhâr agincuwân, iyâ adâ' masalah. Ko'-tako'en, bhârâng-bhârâng jhubâ' sè èconto sè bâdâ neng dâlem, èconto jhughân bi' ana'. Ompama eppa' bân embu'eng èkatèla' ta' abhâjâng bi' ana', èconto bi' ana'. Padahal bi' ustad molaè dâri madrasah la èpakènga', sènga' bhâjângnga. Nah, tapè jhâreng neng roma ka'dinto bâdâ sè èconto, akhèrra nyonto eppa' bân embu', eppa' bân embu'. Èajhârraghi neng madrasah mon ca'-ngoca' jhâ' sar-kasar. Tapè jhâreng bâdâ sè èconto neng dâlem roma, akhèrra mon ngoca' èngghi kasar. Mangkana dhâggi' mon ompamana sampèyan dhâggi' la apolong sareng rajina Fauzi sareng Komariah èparèngè katoronan. Mon ompamana bâdâ masalah, bâdâ urusan napa'a bhâi, anèka jhâ' sampè' makatèla' bân makaton ka ana'. Sabâb orèng mon la kadhung peggel, sè lakè' peggel, sè binè' peggel, lo' kontrol. Èngghi napa bhunten? Akhèrra mon lo' kontrol ka'dinto sè kalowar apa sè dâri colo' nèka napa sè kalowar? Bu-dhâbuwân sè ta' bhendher. Kamma arèya sabân kèbân kabbhi, kebun binatang la kalowar kabbhi. Molaè dâri embi', kerbhuy, cèthagghâ sapè, cèthagghâ apa, la marè kabbhi la. Èngghi napa bhunten? Coba bayangaghi mon ompamana ana' bâdâ neng tengah-tengah pertikaian dan pertengkaran itu. Ngèdhing, kerbhuy, sapè, mestè dhâggi' èkabirit ka'dinto. Mestè dhâggi' èca'-koca'aghi. Mestè ka'dinto dhâggi' yang akan disampaikan dâ' ca-kancana. Oh, kerbhuy, oh, sapè. Nèro sapa? Iyâ nèro apa sè bâdâ neng dâlem roma. Mangkana dhâggi' mon sampèyan atokar bi' binèna, empa. Pas pamarè neng dâlem kamar, pala smackdown la abuwâng. Ghi' temmon la ta' la padâ lesso, dhi. Jhâ' atokar neng adhângnga. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon, panèka. Terros sè nomer duwâ', setelah niat bhendher, niatta teppa', Biyasana orang di dalam membangun rumah tangga anèka penyakitnya adalah penyakit tidak bisa mengkomunikasikan dalam setiap segala hal dan permasalahan. Setiap masalah ka'dinto bâdâ, setiap masalah ka'dinto muncul, dhâng-kadhâng kèng gara-gara korang komunikasi. Makana sampèyan anèka harus terus berkomunikasi, mencari jalan keluar, mencari napa nyamana solusi. Karena sebagaimana yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Inna ma'al usri yusra." Saongghuna di dalam setiap kesulitan, anèka bâdâ kemudahan. Setiap di dalam permasalahan, pastè bâdâ jalan keluar. Kor ghellem sampèyan nyarè jalan keluar. Ya, tentu untuk mencari jalan keluar harus dibicarakan bersama. Mon naghârâ urusan nyelesaiaghi masalah, èngghi neng geddhong DPR. Tapè mon lakè binè untuk menyelesaikan masalah bânnè neng geddhong DPR, ya neng ranjang jiyâ, napa marè dhuli. Bicarakan, carikan jalan keluarnya. Mon bâdâ masalah, jhâ' bit-abit sampèyan anèka membiarkan masalah. Maka sekecil apapun masalah, kalau dibiarkan, dhâggi' pastè dhâddhi berrâ'. Èngghi napa bhunten? Masalah anèka makè la kènè' anga' napa, kodhu dhuli pamarè. Sarèyaghi jalan keluar. Nah, cora' gellas, nè. Onèng gellas nèka. Gellas nèka aèssè aèng. Sampèyan bisa menahan gellas ka'dinto mon ompamana samennèt, 2 mennèt, kowat. Dhâmmang polana. Tapè mon ompamana sajjhâm, cantengngan. Èngghi napa bhunten? Masalah jhughân saka'dinto. Mon èrot-torot sajân abit, sajân abit, lo' dhuli nyarèyaghi jalan keluar, sajân rajâ dhâggi' masalah. Maka setiap apapun masalahnya harus terus dicarikan jalan keluar secepatnya. Malè dhuli marè, malè lo' sajân rebbhâ. Sabâb apoy sè rajâ anèka lo' pas langsung ro-moro rajâ, èmolaè dhâri peccikan api sakènè'. Èmolaè dhâri bhârâng kènè', apoy sè rebbhâng rajâ, kebakaran sè rajâ anèka èmolaè dhâri bhârâng, masalah dhâddhi rajâ anèka dhâng-kadhâng èmolaè dhâri masalah sakènè'. Mangkana kodhu dhuli pamarè, dhuli dicarikan jalan keluarnya, sehingga lo' sajân rajâ masalana. Nah, nèka sè penting. Sè nomor dua adalah bagaimana sampèyan bisa mengkomunikasikan sareng rajina. Sè terakhir, sè nomor tello', èngghi ka'dinto, bagaimana sampèyan ka'dinto bisa at-tasamuh bainahuma. Bisa saling menghargai, bisa saling mengerti, bisa saling memahami. Ngghi, mboten? Sabâb untuk membangun rumah tangga ka'dinto lo' ghun karo acokop amodal cinta, bânnè. Cinta nèka palèng ghun karo ngaterraghi sampèyan ghân neng adâ'na kamar pangantin nèka. Samarèna nèka sabulân, 2 bulân, 5 bulân, dhâggi' binèna dâporra bhuto ngebbhul. Dhâggi' mon andi' ana', ana'na ya bhuto susu. Mon ana'na nangès karna terro asusu, lo' bisa ghun karo èpakènè bi' cinta, ya ma' kodhu mellèyaghi SGM. Ngghi. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Pon, anèka tello' nèka. Dan nèka, Kiai Haji Fahrillah Ashal ampon rabu, dan kaulâ nyokobhâghi saka'dinto bisaos, dhâri awal ngantos akhir, manabi bâdâ sala lopot dhâ' bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.